West Jaintia Hill District mate Meghalaya kilikipado Ponjialong Baratu constituency pen kachipate dun NPP candidate Iborlang Shadap Karbi Anglong arlo kilometer koi an nang luchok si vote kerek ame nang kipado Lakha Sirkep Amreng constituency ke parlo jirikin denga hitia dung het modan maulan mojem lapen sapyang larong plia pharman sapyang rong pathuak lamalong Baratu MDC candidate Iborlang Shadap vote kerek ame nang kipado Labangso vote kerek ame long Karbi Anglong arlo ke dove khasi panaratum Bhavan Langstong Philip Talang lapen penang an rong aratum nang chiraptum Karbi Anglong Autonomous Council arlo Meghalaya pen vote kerek ame nang ke padulong bom ke isi manghume me lamdo tangte kaikia mat Karbi Anglong Autonomous Council ke chari CM Dr. Liram Ronghang kaninje ver Karbi Anglong anong le bangaphan inchi sita pipe polam ko ana hoklo nona porhut Karbi Anglong arlo ke dove khasi panara khetum Karbi Anglong kilik ahut vote nang jogdun de seta Meghalaya kilik along ke vote jogdun bom Kidam tangani sitame Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan lamthe pali et phita thangnat akang saita ave mate Karbi Anglong longle Meghalaya phan pidet lo mahputa mathamini lasila bangso putha Karbi Anglong Autonomous Council pen comment tulo aduya hoi ki pathir popusi raratung chonghong dino Jiri kindeng pen samsing ti Karbi Anglong no